Ureueng droe banmandum kompak, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kabilah Syamfat mantong item kompak. Item kompak. Bèk kompak bak sie kaméng. Kompak banmandum. Tapi alhamdulillah, jalan keuneuk peugah peue, masalah peraturan, peue rot kabilah, adapun rot dayah, alhamdulillah lancar banmandum. Walaupun 'oh ikalon lé gob, kadang-kadang hi hana lancar. Ma mengenai masalah ureueng droeneuh neupeugah neulakèe meu'ah, seubeutôi jih nyan ka leubeh awai ka lheueh kamoe peumeu'ah keupada ureueng droeneuh. Nyang namun, tamita cara ukeue-ukeue nyoe beuleubeh jroh lom. Ka? Apa tu? Ka? Tamita cara nyang leubeh jroh lom. Peue leubeh jroh? Oh, beureukat na akai nyang kureueng gèt, taubah. Ha, meunan cit adék-adék neupeurunoe beugèt. Ha, neudidik beureukat-beureukat ureueng droeneuh nyang rayeuk-rayeuk. Neuatô beupah, bèk neupeurunoe nyang kon-kon. Nyang meunan. Jadi, seubeutôi jih nyang keuneuk peugah tanyoe, tujuan tanyoe nyang peurtama untuk bangun kabilah. Jadi, kana reuncana tanyoe baroesa, ka lheueh taduek pakat, nyang woe, woe péng sekitar 300. Nyang hana woe, beuna péng 200. Amplop teutap tabagi, keu soe jok eunteuk hom na. Óh lheueh nyan lom, na amplop dari dayah. Amplop dari dayah hana patok. Nah, na amplop untuk pembangunan masjid. Bagi yue eunteuk keu ureueng gampông. Neueu bak-bak ureueng nyang na beulanja. Bèk neujok bak ureueng gasien. Kadang-kadang leubeh paih bak ureueng gasien, leubeh le ureueng gasien nyang jok eunteuk. Neupeudeuh amplop. Oh, mungkin neubuka eunteuk amplop. Kadang-kadang hana cukôp amplop. Neubuka eunteuk neujok lom keupada ureueng laén jeuet. Tapi beujujur, bèk 'oh neubuka eunteuk culok engkeh dôn. Ka? Nah, meunan. Moh, eh? Oh. Itu meunan, meunan. Nyan muphom mandum, eh? Berarti bagi ju amplop berarti. Bagi amplop ju dah. Nyoe lé cok amplop, troh ju, ha? Ha, ya, troh ju, ya. Boleh, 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 boleh. Nyoe na persarapat guru nyoe. Nyang pertama, nyang tinggai inoe HP nyoe pakai. Nyang tinggai inoe nyang hana woe. Nyang woe hom rumoh pakai keudroe ju deh kan. Dan inoe nyang tinggai inoe hana pakai HP, meunyoe meunumpok cok. Ka saboh. Nyang kedua, dalam puasa ureueng nyang hana woe, nyang tinggai inoe. Keuneuk teubiet u luwa segala macam, teutap lakèe izin bak ketua ataupun wali kabilah. Ha? Ha. Kemudian, saboh teuk, yaitu taraweh, nyan wajéb jak, meunyoe hana jak inoe bak kabilah ataupun jak bak dayah. Taraweh. Kamoe, eh? Lhèe boh nyang ka jeuet. Nyan alhamdulillah, ka lheueh sama-sama tanyoe deungoe bacut arahan ataupun himbauan dari ketua kabilah dan wakilnya. Bagi geutanyoe nyang ingin tapeugöt tim safari Ramadhan singoh. Jadi, ka mupeue tujuan. Nyang peurtama, geutanyoe mita sumbangan seala kadar, bubena mudah, untuk tabangun kabilah geutanyoe ureueng Pidie. Jadi, kabilah nyoe ubit tanyoe, sedangkan tiep-tiep thon meutamah santri-santri baru dum. Meunyoe mantong seandai habéh ék nyoe, han lôt nyoe kabilah nyoe. Nyan tujuan tapeugöt tim safari nyang peurtama. Nyang keudua lom, yaitu geutanyoe sambilan silaturahim, dan juga tabri thèe bak masyarakat geutanyoe, ureueng Pidie. Ngon teupeue bahwa geutanyoe na kabilah ureueng Pidie nyoe saboh di dayah Darussalam, Labuhan Haji. Jadi, ngon teupeue lé ureueng-ureueng nyan, sekalipun ureueng nyan hana aneuk geuh nyang jak beuet keunoe, ataupun hana syedara geuh nyang jak beuet keunoe. Namun, kabilah nyoe juga milék geutanyoe bersama, kabilah ureueng Pidie nyang na di dayah Darussalam, Labuhan Haji, Aceh Selatan. Dalam tabri thèe bak syedara-syedara geutanyoe, bak nyang teumpat-teumpat jeuet tabri thèe, bahwa Meuseujid Abuya Muda Wali teungoh dalam pembangunan. Mungkin na ingin neuk wakaf berupa semen dan lain-lain. Jeuet. Lé teubiet thèe bak syedara tanyoe, bak keuluwarga tanyoe. Ha, nyan sekian saja Teungku meutuwah. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حبي من